Kulumak lishabil esil liqaqua Jesucristo, Josi Baom San Marcos. Kiel jaksa este paltiro, kinumek sidom, utki kulakuichek, chireli palau, regalilea, sa este pale, lilaje chitenamit. Tohonakesh kamja hunt apshik utatre, utki relajiru, renaptishkeli rupsashben. Ni Jesus kirisi shkunes likuin, sa shkianqeb litinamit. Kishikeb li ruh sa shik, utrikish kyalre, kisheli ruh raq. Kish taqsili riloba sa chusha, kishri shol utkishkiri. Efata. Chihalbiru narahnaski teliqat. Utketeon lishik akta ite likbakbuki liruhra. Utuski ok chiatinak. Jesus kishakrabieb nakmaniach cheshkiain. Abanakaud nashakrabie kahochik nak keshbuktesi resil. Utnum tahanak sachikef shon. Spanu chishunil chichabil nashke chiabin keblitz abshik uchi atinak eblimem. Ratin likakwa Acara eblik ya kunshil kota.